Mwasula bwanji amalawa nzanga kwina kuli konse kumene muli. Ya. Tizibwera kukumbusana. Ndikunena kuti kukumbusana chifukwa chani? Wina aliyense waoziona ni maso ake. Nkhanza zomwe zatachitidwa pa 5 years. MCP sinawinepo chisankho. Na pambiri yonena kuti kuchokera 1994 pambiri zokhuzana ndi chisankho MCP sinawinepo chisankho kufikira amene ndikulankhula pano pa 2025. Zifukwa zomwe MCP sinawinire zisankho nthawi yonseyi ndi nkhanza zomwe inkapanga MCP. 2020 simunganene kuti MCP inawina zisankho. MCP inali mu mgwirizano, zipani zinagwirizana kuwukira boma la DPP. Ndiye simunganene kuti MCP inawinapo zisankho. Iyi yayima yokha pano payi. Fwa pano payi ikulowa kuzisankho izizi yokha. Sinawinepo. Ndiye Amalawi achinyamata amene tangobadwa kumene. Not my word. Pali zifukwa zokwanira zomwe MCP kuchokera pa nthawi yomwe anayilamula Kamuzu ndikuchosedwa pachitika zisankho za nkhaninkhani. Zisankho zochuluka koma MCP sinatani kodi sinawinepo. Kufikira pati? Kufikira pano. 1994 MCP inaluza zisankho. Inayimira mosogozedwa ndi Dr. Hastings Kamuzibanda. 1999 inaluzaso zisankho. Inasogozedwa ndi Gwanda Yakwamba. 2004 inayimaso pa zisankho nkuluzaso ndi John Tembo. 2009 inayimaso inaluza. 2014 inayima inaluzaso zisankho. 2019 inayima inaluzaso chani kodi inaluzaso zisankho. Ndi pamene pamapezeka kuti panabwera munthu amene ali Saulos Chilima, amene iyeyo anali ndi nzeru zina zapaderadera. Ndikuyitenga nkhani ndikupita ku khoti. Ani nkhanija khoti linagamula kunena kuti zisankho zibwezerezedwe. MCP sinayime yokha, inayima ndi zipani, ndipo pamene panaperekedwa mwayi kunena kuti zipani chomwe chili number 1 ndi number 2 ndi chomwe chingatani kodi chingapikisane. Lirani manager. Panapezeka kuti pamene panabwera panafomedwa Tonse Alliance. Tonse Alliance itafomedwa chipani chomwe chimaoneka kuti ndi chachikuluko chinali MCP. Pamene amamusankha Lazarus Chakwera kukhala president wa dziko lino pa tikiti ya Tonse Alliance. Payokha MCP sinawinepo chisankho. Chifukwa chani? MCP anthu akuiziwa nkhanza zomwe zaonesera anthu pa ulamuliro wa Dr. Hastings Kamuzibanda. Mwina ndikunena apa lero kunena kuti nkhanza zimenezo ndi bolako. Chifukwa yoti nthawi imeneyo anthu ankatani kodi ankadya. Koma uyuyu Lazarus Chakwera
pamene atangolowa mboma 2020 anakula mphamvu kuitenga nkhani kunena kuti MCP ndi yomwe ikulamula dziko lino. Ayi, anapezeka kuti anayamba kuswaya zipani zing'ono kunala china afodi osamawerengera pipi osamaziwerengera sanasire pompo pamene anayamba no kumusemera milandu Malemu Saulos Chilima. Ataona kuti milandu ija ndiyopanda ntchito ndi kumupha. Ndi mmene imachitira MCP. Tikukumbutsa izi chifukwa chani? Achinyamata amene tikupezeka m'misonkhano, amene tikulandira ma-t-shirt, ndi kumwa mahewu m'misonkhanomu, ndi chinthu chomvetsa chisoni kwambiri, kudzuka mmamawa ndi kukayima, ndi kukavotera achina Eric Phakamisa, achina Munro, kuti azipitirizabe kupha anthu m'dziko muno, kukhapa anthu m'dziko muno, kulemba malire onena kuti nawo chigawo chapakati pano osapangapo exercise maufulu anu. Zimene zozo tingazichite ndife ngati sitikulingalira moyenerera. Chifukwa ndifuna ndikuze ndikufomedwa kakagulu kamene kachako. Mukamamva kuti dziko munomo munali young pioneer inayamba machitidwe aje ngati aliwo kuti zomwe zikupanga china Eric Phakamisa ndi Munro. Ineyo sinimaopa, ndimakhala mulilongwe muno, ndipo sinimayendanso mwamantha, koma chinthu cha straight ndimanena chinthu chomwe chili cha straight. Nanga tikufuna kuti tivotere MCP, zindikirani kuti tavotera china Eric Phakamisa ndi Munro kuti apitilize ndi kagulu kawo, apitilize kukhapa anthu m'dziko muno ndi kupha anthu m'dziko muno. Chifukwa che 5 years iyi anthu amene ajawo kagulu kamene kaja kapha anthu ochuluka. Ena ndi amene mumaona public kufikira lero lino mukuona inu ma audio ajawo kumanena kuti yayi tifuna timpeje tipange za Michael Usi. Iniyo nkumaona ngati kuti ndizocheza, koma ndi za serious. Zinthu zimene zijazo za serious. Ndeti ndi 31 days kuchosa kanchiridwe katiko kuti kameneka. Inu Malawi ndi dziko la mtendere. Zachilendo izizi zomwe zachitika mu 5 years iyi kukhapidwa anthu president ali mdziko momo osapangapo china chilichonse, anthu osagwidwa. Tikunena pano pati kufika pa 16 September tikunena zigawenga zimene zidakali kunja, zigawenga zokuti zikumavala ma uniform a police ndi kumagwira ntchito ndi a police, koma a police osapanga chani kuti china chilichonse. Zinthu ngati zimene zizi ngati tikufuna kuti zithe ndi pa 16 September. Ngati tikufuna kuti zipitilire ndi pa chani soko ndi pa 16 September. Ndiye ngati mukufuna kuti zipitilire ndiye kuti tiyeni tikavotere MCP. Koma ngati tikufuna kuti zimene zizi zithe tiwale za MCP. Ndani nati MCP sinavoteredwepo. Tifuse ife ndi unenera achinyamata tife amene ndi zaka zathu cha 18 kumapita uko amene ulamuliro wa MCP sitinauonepo. Mufufuze kuti kodi yatha zaka zonsezi kufikira pa nthawi inoyo tikunena pano 2025 MCP osavoteredwa chifukwa chani? Ni nkhanza. Mwazina mwa nkhanza ndi zimene ziziza mmene mwazionera kuchokera kwa achina Eric Phakamisa ndi Munro anyamata pa mchesi ndi azinzawo ena kakulu kamene kachako. Nkhanza ngati zimene ziyazo nzomwe MCP anthu amayikanira kuti aitani kodi aivotere. Ndiye lero ndi ino yabweranso pawo khapa mbalambanda chifukwa kuti ikumaona ngati kuti yakokera timphamvu tina panopa. Ndrama izi zomwe asolola kuzigwirisira ntchito kumagula ma t-shirt nsalu pena paliponse kupangira upandu aino ake amisonkho. Lero ndrama zijazo nkumachita ife kupempha. Ena nkumakamenyerana kuti tilandire ka t-shirt misonkho ya Malawi. Nthawi yothana ndi zimene zijazo ndi pa 16 September. Palibe munthu amene angadye t-shirt. Palibe munthu amene angadye manifesto ongolankhula pakamwa opanda ntchito zake. Tiyeni tikamapita pa 16 September tiyesese kuti Malawi Congress Party isalowe mboma. Chifukwa chake ikangolowa mboma
ipha anthu ochuluka mdziko muno